Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr tiqpov khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr janoeq jashawr geuflar ma. Aqduimaf yagaq-eu garkawv-aq, 26 kawv tiqkawv pyeuf-eu mae de. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, Yeqsur iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq jav-eu garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqdzawr geuf minav-aer nae, aqduimaf narhaq geuf paq-aer ghae-eu narhaq-eu garkawv deuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqkawv-aq, mirtsaq khoertav iqbax maqanr-eu tsawrhaq jawr mae lor laer aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv, tsawrhaqzaq iqbax pyaeqnya ni baoq aqsurghaq jav ta. Smq kawv tiqkawv, dawq ngaeqnaeq-awr nargawr taqler ni aqsurghaq janrnya ta. Nawmaf mawrhaw maqlor. Hawr-eu arsaq saq-eu oeq kawv tiqkawv-aq, daefle-eu tiqnan-anr nae shirngae keuvni maqmr banq haw-euq aqsurghaq jawr-eu ta. Nawmaf mawrhaw maqlor. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqkuir aqlaf shir-awr nae garma maqcan nya-aer ghawqmyanrni keuvlar-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr dawq ngaeqnaeq-awr nae tiqpov taef-aer cawqtur-awr, garma can ghae-eu gar nawr yamawr nar, nawr aqjox-aer noeq-eu nya. Garkawv heugar tafle-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer narhaq ghae kar-eu. Aryamq khoer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq garkawv yawqgar navluf gaqdoe ir-euq mirnae, khoerpaw heupaw jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khawf, aqyawf jawrgar lar-euq mae. Khoernar, Yeqsur ghawqmyanr maqghae-aer, Gaqbeqneqoq meuq-anr tiqpov par urler-awr, nymr tiq nymr lafkhoer jawrluf-eu garkawv aqcawq yagaq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-euq mirnae, nymr lafkhoer tsawrhaq maqder ler-eu uqtaf, larghov lafnyir paw khawf jawrkhar maqya-a. Yeqsur aqyawfmaf-anr maeqnaeq luf ngae, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur jawrgar baflaf-eu laer, tsawrhaq oeq ghaq-aer baf-awr lar-euq mae. Tsawrhaq ardzaeq-aer dzawrmyaq-euq mirnae, Yeqsur jawrgar maqbaf ur keuvlef nya-aer, nymr-euq khaqboeq-anr bafdav lef-awr, Yeqsur jawr-eu tiqdawr nymr-euq khaqboeq-anr banq paef-awr, yufyar buibanq naeq-aer pyaeqka ur ghae-euq mae. Tsawrhaq khoer oeq ghaq nuijan anr-eu lafkhoer, aqyawf-euq maeqshi pyaeqka lef-eu gar yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Aqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Teungae, sanqbof bof-eu deuq khawf jawrluf mae. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeq-eu mae. Tsawrhaq heughaq aqjeq mirnae heulof-aer aer-eu nga. Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar, iqbax aqjox-aer pyaeqnaeq nya ta laer sharnoeq luf mae. Yeqsur-aq, aqyawfmaf sharnoeq luf-eu gar siqnya-eu mirnae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq nuima lafkhoer aqjeq ghae-eu laer teulof-aer sharnoeq luf te. Ngar kuirshir lafshir shir-euq teughaq-anr dawq aqgeu dawq ngaeqnaeq-eu awqdzaeq nga. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu ma laer aernaeq-eu awqdzaeq nga lor. Maqngeur nar, nawr tur-awr nawq-euq yufyar baf-awr ghof-ir-awq laer aernaeq-eu awqdzaeq nga lor. Aqgeu dawq bi aernaeq le laer aernaeq-awr, mirtsaq khoertav iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq jav gar nawmaf yamawr taef-a laer aernaeq-awr, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aernaeq nya. Tur-awq. Nawq-euq yufyar baf-awr nawq-euq nymr-anr ghof-ir-awq laer aernaeq ngae, kuirshir lafshir shir-eu teughaq tiqpov taef-aer cawqtur lar-awr, aqyawf-euq yufyar baf-awr tsawrhaq khoermyavni ghae-eu maeqshi canlov ghae-euq mae. Teu-anr tsawrhaq teumyavni ghae-eu yamawr-awr zanqler-awr, ngamaf teulof-aer ghae-eu tiqpov-iq maqmawr haw-a laer aer-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teungae Yeqsur jawrgar lar-euq tsawrhaq ghawqmya jeq jawr, ghawqmya jeq keuq-eu mae. Tiqdeuq-aq, Yeqsur-anr mawrmawf-eu mirnae, tiqdeuq-aq, nar-eu gawr-eu mirnae, tiqdeuq-aq, Yeqsur-anr sanqpaq bigeuf mawf-eu mirnae, tiqdeuq-aq, Yeqsur maeq-eu gar narhaq mawf-eu mirnae, tiqdeuq-aq, dzaqmawf dawrmawf-eu mirnae, tiqdeuq-aq, Yeqsur-euq yawbanq yawlaeq pov-awr aqyawf-anr diqsaef mawf-eu mirnae lar-euq deuq khawf ngeur mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer nawr khawf jawr lawnmr, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghaenya sharnoeq-awq. Laftav paw aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghaenya sharnoeq-awq de. Uqshoe yagaq dzeur yaf-eu garkawv-anr aqduimaf sharnoeq sharsawr haw ngae tiqjawr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqduimaf ya dzawgeuf-eu ma. Yeqsur-aq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq jav mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, kuirshir lafshir shir-eu heughaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aqli-or, nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq-euq ma. Tur-awq. Tur-awr nae ghof-ir-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer tur-awr ghof-ir-euq gar aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nya ta. Nawq-euq aqyuif aqnyir lor, nawq-euq cawq lor, nawq-euq saqlaq-a lor, bermawq nyirpaq shavmav heudeuq-a lor. Maqngeur nar, nawq-euq iqbax buq-ir ni aqzaf mawrner saef-awr guiqlanq shar-awr, pyurdaq shuirdaq ghawqmyani damq-awr, aqcawq-anr cawba-eu ghawqmya jeq janr-awr damq-awr, aqdui-euq iqbax buq-ir nya mae lor. Maqbuq-ir nya-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-awr, iqbax anr-eu mirnae, iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq maqjav. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf iqbax baqdanae naertseuvni pyeufluf-eu khawf, saqlaq navmaqtser pyurlarni ngar tsiqshawr naeq ma. Nawmaf shiq lof-aer ner khawf, saqlaq lof-aer balar taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nyiq kawv tiqkawv dzawgeuf-eu jeq-aq, Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu Miqyaer mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv lafkhoer aqdui haw ngae, aqyawfmaf jan-eu nuima maqaer, Paqliqsaer deuq nuima-anr maqaer, aqjox-aer noeqluf-eu dawqtawvluf-anr Yeqsur siqnya mae laer aer gar yasiq yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mrluf-eu gar-anr taef-aer Yeqsur siqnya mawrnya-eu maqngeur-a. Aqdui-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeq-eu, arnavni aqyawf-anr jan-eu dawqtawvluf-anr Yeqsur siqluf mawrluf mae. Heugar durni, sanqbof bof-eu deuq nuima lafkhoer Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar, iqbax maqpyaeqnaeq nya laer noeq-eu gar khawf, Sanqpaq Yeqsur siqnya luf mae. Garkawv heu aqdui-anr maeqnaeq laf mawf-eu-aq, aqdui-euq khaqmae lafkhoer dawq maqngaeq dovlaf minav-aer nae, nuima lafkhoer hawr-eu uqduq irnuf lafkhoer sharnoeq luf-eu garkawv, Yeqsur siqluf mawrluf mae laer aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ya dzawgeuf-eu smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer kuirshir lafshir shir-eu ghaq taqler ni Yeqsur jav ghaq zmq-awr lavtaq naeq-eu maqngeur-a. Aqyawf aer-eu, Aqli-or, nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq-euq ma. Tur-awq. Nawq-euq yufyar baf-awr nae ghof-ir-awq laer aernaeq-eu mirnae, aqyawf taqler-euq gar yamawr-euq ma. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae, mqmir hawr-eu tsawrhaqzaq-anr khawf, yawqjeq navluf-anr khawf, jawrlar javlar-awq laer aernaeq-eu lof-aer, jawrlar javlar-euq gar heudeuq, Yeqsur aqyawf nae mr-euq gar pyeuf-eu mae. Teumirnae, aryamq teuyamq lafkhoer kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer taef-aer dawq ngaeqnaeq-eu khawf taqler-euq mae. Aqduimaf ya dzawgeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv oeq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aryamq khoeryamq, smrmuiq muiq-eu deuq, shaq-eu zanq-eu deuq, aryaq jav-awr baoq jav-eu, aryaq maqjav, baoq maqjav-eu deuq, nar-eu gawr-eu deuq, jawrshar dov-eu deuq, kuirshir lafshir shir-eu deuq, kuirtsuif kuircawv lafcawv cawv-eu deuq, myavbaef tanqshawr deuq, dawqtawvluf Yeqsur jawrgar le ngaejawr, Miqyaer Mirkhanq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, aqyawfmaf-anr gaq-eu mirnae, nargawr deuq-anr khawf lavtaq naeq-euq mae. Kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr khawf, nargawr deuq-anr khawf lavtaq naeq-euq mae. Aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-awr lavtaq naeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq gaqnya-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq khoerngae banae iqnan keuvni, aqdui-anr gaq-awr mqmaq maqbyav zarzir keuvni javluf mae. Tov-aer mawr-iq, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv aqjox-aer ya dzawgeuf la laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha ghawrmawr-anr yawqha maqcawba nya-a. Jarlif garkawv heu lafkhoer, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq-anr Yeqsur aqjox-aer aernaeq-eu nga. Aqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma. Tur-awq, ghof-ir-awq laer aernaeq-eu gar yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae ngae, Miqyaer Aqdaq Erbav-anr aernaeq-eu dawq-anr noeqmawr mir-a lor. Miqyaer aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav nya-eu arsiq-anr taqdzaq, dzaq nar yashir taef-a laer aernaeq taq-euq khawf, aqyawfnyaf maqnarhaq ni, dzaq-euq mirnae, dzaq-euq tiqnan-anr nae tsawrhaq yawqghaq nav tsawrjeuq yawqjeuq nav iqbax anr-awr, shir-eu nar-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq khawf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-awr iqbax anr-eu mirnae, kuirshir lafshir shir-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr, Aqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-eu gar aqdui yamawr-eu maqaer, Yeqsur aqyawf-anr, Aqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Aermawf-eu ghaq, aqyawf iqbax anr mae laer Yeqsur aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaqzaq yawqghaq navluf khawf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca taef-aer pyeuf-awr, iqbax anr-eu mirnae, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq lof-aer nar-eu jeq shir-eu jeq-anr yadaq mae. Iqbax buq-ir ni maqjanr nya. Yawqha nae mrbanq taq-euq iqbax baqdanae ghawqmya pov dzaq maqkuir dawr maqtmq, yuf khawf maqyuf khavler-a. Heulof-aer yashaq-eu mae. Aqsurghaq aqdui-euq iqbax bibuq-ir naeqlaf pyaeqnaeq laf nya-awr lavtaq nya-eu ta. Teumirnae nawr iqbax buq-ir mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr yaghoe-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq Yeqsur-anr jan-awr Yeqsur-euq dawq narhaq-eu gar taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer, Yeqsur-aq kuirshir lafshir shir-eu teughaq-anr maqaer, aqyawf-anr baflaf-eu khoer oeq ghaq-anr maqaer, Jarlif garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf jan-eu nuima anr gar yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr, Aqli-or, nawq-euq iqbax pyaeq ghaq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Aqyawf jan-eu nuima anr gar yamawr ngaejawr laer aer-eu dawq heudawq-aq, aryaer huiqdui dui-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu ghaq, tsawrhaq heughaq jan-eu mirnae nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu ma laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuikhanr shirni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Muiq-eu gar mr-eu lor, aqcawq-anr cawba-eu lor, guiqlanq shar-eu lor, uqduq tanqnymr dav-awr kawryaeq tsar-eu lor, pyurdaq shuirdaq damq-eu lor. Maqngeur-a. Kuirshir lafshir shir-eu heughaq Yeqsur-anr jan-eu mirnae, iqbax yabuq-ir-eu lof-aer, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur-anr jan-awr, aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-eu tsawrhaq taef-aer aqyawf nuikhanr shir-awr, iqbax yabuq-ir-eu mae laer aermawf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv ya dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, aqyawf-anr janlar-eu gharduq, aqdui yawqghaq navluf-eu khavbaev pyeuf-eu mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Jarlif garkawv heu lafkhoer kuirshir lafshir shir-eu heughaq, Yeqsur jawrgar larkeuv nya-eu gharduq, Yeqsur-anr yamawr-eu gharduq, aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-eu gharduq, tsawrhaq heu oeq ghaq nae maqbaf laf-eu lawnmr-aq, aqyawf yawf maqlar nya-a. Iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq teughaq-anr dur mae. Naef Saqdaq hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov buq-ir ni tiqghaq-iq maqjanr nya-a. Teumirnae cawba naeqlaf-eu ghaq-anr yanoeq tmq mae. Teumirnae Kalizaq yawqghaq navluf tsawrhaq teu oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr Yeqsur jawrgar baflaf-eu lof-aer, mirtsaq tsawrhaqzaq Yeqsur-anr janlar-awr, naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov yabuq-ir ni yamr-eu gar, aqdui Kalizaq deuq-eu gar mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv ya dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui yawqghaq navluf tsaqler dzoerler-awr, nuima tiqsiq taef-aer taq-eu loq mae laer ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Jarlif garkawv heu lafkhoer hawsher. Tsawrhaq heu oeq ghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer, nuima tiqgar taf maeqbawq tiqgar guv-eu mae. Arnavni shaq arnavni zanq khawf, tsawrhaq khoer oeq ghaq jan-eu lof-aer, Yeqsur-euq maeqshi bafkeuv ghae-eu laer laejae duidui-eu mae. Heugar durni, iqnan Kalizaq yawqghaq navluf tiqmaf tirmaf, tiqmur tirmur, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tsaqler dzoerler-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq nuinoeq mirtsaq khoertav byanlarni tsawrjeuq yawqjeuq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq keuvni tiqkawv lof-aer mr-eu tsaq mae. Aerkhawf, iqnan Kalizaq armur-anr parhaw ngae, Aqda Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, nuima tiqsiq taef-aer maqtaq-a. Armur tserpav birpav-awr caedzaq luf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nymrjir lafkhoer aqli aqbur miqsawr zaq maqtsaq maqdzoerler-aer daeqdzaq caedzaq-awr, tserpav birpav luf-eu nymrjir pyeufluf nar, nawr nymrshawr aqda pyeufluf-eu mirnae, nawq-euq nuima aqjox-aer pyeuf-eu jeq nya. Nuima tiqpawf-iq maqsar taef-a aerlawq la. Heugar durni, Miqyaer aqyawf-euq siqdov le-awr zeurkhof taq-euq Kalizaq armur maqtsaq maqdzoerler-aer tserpav birpav luf nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer khawf nuima maqsar-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 43 lafkhoer boftaq-euq, arhu ba-euq Kalizaq deuq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tsaqler dzoerler-awr gar mr-eu mirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq khawf myaqlar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yawkawr kawrma-aer gaqdoe-ir gar yamawr-euq ma. Heu uqtaf, tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer aqcawq aer taef-a laer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 9 lafkhoer boftaq-euq mae. Yeqsur aer-eu lof-aer aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler ni mr-eu tsaq mae. Toermawr-iq, aqduimaf naef Saqdaq-eu garkawv aqgeu jeq-eu garkawv ya dzawgeuf ta laer par narhaq nar, yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq-aq, tsawrhaqzaq deuq Yeqsur-anr maqya jan ni lavtsoeq luf mae laer aqdui ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Jarlif garkawv heu lafkhoer hawsher. Kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq Yeqsur jawrgar maqya lekeuvni, naef Saqdaq tsawrhaq armaf mafma-anr ghoe-awr larghov-anr lavtsoeq luf mae. Teugar durni, iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, Yeqsur-anr maqbi siq maqbi jan ni, naef Saqdaq ghawqmya jeq-anr ghoe-awr lavtsoeq luf mae. Mirkhanq sanqpaq sanqma-anr ghoe-awr, baoq jav-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr, jawrbar naqngeuq bimawf nyirpaq shavma deuq-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr taqjan, jan ghaq-eu deuq-anr khawf, maqjan-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taqmaeq naeq laer aer-awr, dawq bif-awr lavtsoeq luf mae. Heulof-aer durni, heulof-aer Yeqsur-anr maqya janlarni lavtsoeq luf-eu nuima heu-aq, naef Saqdaq jawrgar nae oe-euq nuima pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui heulof-aer ghae-eu jeq-anr yakamq ngaejawr, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr, baflaf-eu khoer oeq ghaq-anr aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqyawfmaf-aq, larghov-anr tsawrhaq armaf mafma lavtsoeq-awr maqurler nya-euq khawf, par sharnoeq-awr kuirshir lafshir shir-eu heughaq Yeqsur-euq dawqpae taeqni lekeuv nyani yawkhav-aer laejae-awr nae lekeuv-euq mae. Heugar durni, aqdui yawqghaq navluf khawf, aqcawq lavguv lavgav lavtsoeq lar gar maqguv ni, aqcawq Yeqsur-anr janlarni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu tiqpaw maqdan khawf, tiqpaw nae laejae-awr urler nyani garma pov-awr yawkhav-aer mr ghae-eu tsaq mae. Naef Saqdaq-eu garkawv aqduimaf ya dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq yawqha-euq ghawrmawr gharduq taef-aer sharnoeq-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer aqdui haw ngaejawr, naef Saqdaq sanqbof bof-eu tsawrhaq hawr-eu Paqliqsaer tsawrhaq deuq-anr haiq-eu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Yeqsur-anr iqbax taqnyir-awr sawr dzae naeq-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr taqnyir-awr iqbax taq-eu nga laer aernar, aqyawfmaf aer-eu, Aqjeq mirnae tsawrhaq heughaq heulof-aer aer-eu nga. Aqyawf Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Miqyaer maqngeur nar, aqsurghaq iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr iqbax taq-eu, aqcawq-anr jabu jadoer-eu nuinoeq nuidur heudeuq-aq, naef Saqdaq-anr nae lar-eu taef mae de. Teu uqtaf, naef Saqdaq tsawrhaq armaf mafma-anr yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-eu mirnae, aqyawfmaf-anr navmaqtser ghawqshaq gaqnaeq paq-aer ghae-eu, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr Yeqsur jawrgar bi le ni garma maqpawr naeq-a. Naef Saqdaq kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr Yeqsur jawrgar maqbi le urmawf-a. Aqjeq mirnae nga, khoerghaq taqler nar, khoerghaq aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq nar, aqcawq Yeqsur-anr janlar gar naef Saqdaq siqnya-eu mirnae lavtsoeq-eu mae. Naef Saqdaq iqnan keuvni khawf tiqkawv mae. Aqyawf-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu mae. Aqcawq-euq gharduq maqsharnoeq-a. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq iqbax bitaq-eu, tiq ghaq tirghaq bi jabu bi jadoer-eu gar taef-aer mrluf-eu mae. Naef Saqdaq heulof-aer mrluf-eu mirnae, mirkhanq lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer, yawfjir lafkhoer garkawv jav-awr, iqdaeq iqcae dov-awr, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, tserpav birpav-eu ghawq-ir ghae-ir-eu jeq aqmyanluf javluf gar aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq nawq-euq ghawrmawr lafkhoer anrluf ma lor. Nawq-euq pu, nawq-euq Kalizaq armur, nawq-euq mirkhanq lafkhoer javluf mae lor. Garkawv heudeuq jav gar nawr yamawr nar, naef Saqdaq gar mrluf mae laer nawr siqnya-awr zanr-awr yawdaef daef-awq de. Aqduimaf naef Saqdaq-eu garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu, siqnya paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, naef Saqdaq-aq, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqya jan ni binoeq banq-eu gar mrluf-eu mae. Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer nawmaf hawsher. Teungae, Paqliqsaer deuq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqluf-eu nga. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Sanqbof bof-eu tsawrhaq deuq khoergar nuir-awr, yawqha-euq nuima lafkhoer heulof-aer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu mae. Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar, iqbax-anr aqsurghaq pyaeqnaeq nya-eu. Tsawrhaq heughaq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu nga laer noeqluf-eu mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, sanqbof bof-eu tsawrhaq, Paqliqsaer tsawrhaq deuq-aq, Jarlif-anr siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-awr aqyawfmaf naeq-aer jawr taq-euq khawf, Yeqsur-anr maqjan-eu uqtaf, Yeqsur-euq yawlaeq ghaq baq-eu jeq-anr taef-aer povluf mae. Maqbi jancoer-eu nuima, nuinoeq nuidur, khoerjeq heujeq laer binoeq-eu, povpov lavlav-aer bighae-eu nuima dawqtawvluf, naef Saqdaq-anr nae dovlar-euq taefmae. Nawq-euq nuinoeq nuidur lafkhoer maqjan-eu nuinoeq hawr-eu, heulof-aer khoerlof-aer laer noeqnoeq-aer ghae-eu nuinoeq dawqtawvluf nawq-euq lafkhoer anr nar, naef Saqdaq-anr nae dovlar-euq nuinoeq pyeuf-eu taefmae laer nawr siqnya-eu tsaq mae.